Bhí mi le chéile chuig bliana déag, sé bliana déag na mar sin. Just thuirse faoi dheasa ma. Seo ma héin is Declan. Glacún pictar seo tumult mór fada a cháin, tá dana gurú mit chusan í dór, agus is fíormh gan a factorí tugum dá Declan gréon grafador a bhí an, so bhí sé a deacar é eile scoinn camera a héin. So seo cean a fic ma le úsáid na fa sé buas ag a tórú agus ag a náie. Agus a cinniú me le seo déanmid siúláid mór fada chuasáil a héins muid cairde sa bhanscal, agus le selam seo tradiisiúr agus bhí me anna tá seo ionta, but siúr bhí se marú ra bhain hiad nálaigh eile. A gcurchar seo go seo dá a tháinig me se é. Seo go dtíra dá bhfuil cymhne go mé, nuachchan bar seo sin céad fan géad Declan. Just a sé ionta deacar a chreid fel go se ar hiúil. Agus tá cineal cyflinn tion idir a móthaí yma go fáil na bhfuil cymhne go mé, ag sin ar bhailí eile, tá sé mar fortú. A búirt, agus a cúi, agus just ibrún tú go cruaí le fáil ar a tíhile deasa dóid go dtí leat leanstan a ré, gúil an cyflinn sin anad in is. Tá sé cineal deacar dú cialaí anuas. Ar bhela ní rúna eile díharm, chólín se a han fort do ma híal. Agus ar háileanta sinnta tá faca le ten aspa an fáús tá faca níos massa ná. Sé deacar fácla chu é mthúnta tin. Agus an sin deirtar le cé dhéanamh manis.